Чӑваш тӗрри пирӗн халӑхӑн наци пуянлӑхӗпе мӑнаҫлӑхӗ. Вӑл ӗмӗртен ӗмӗре ламран лама куҫса пырса паянхи кун таран ҫитме пултарнӑ ӑсталӑх. Унӑн илемӗпе хӑйне евӗрлӗхӗ маҫтӑрсене халӗ те кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Чӑннипех каласассӑн, чӑваш тӗрри епле илемлӗ, епле хитре вӑл курӑнать. Анчах та хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ те чылай ун ҫинче. Манӑн халь ҫамрӑк ӑрӑвӑн те вӗренмелли тата нумай-ха. Ҫитӗнекен ӑрӑва чӑвашсен тӗп пуянлӑхӗсенчен пӗринпе, тӗрӗпе паллаштарса ӑна ӑша хывма вӗрентесси тӗп ыйтусенчен пӗри. Паян ҫак енӗпе республикӑра пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫуралнӑ пепкесем чӑваш тӗрриллӗ кӗпесене тивӗҫеҫҫӗ. Чӑваш кӗпинче ҫурални мӑнаҫлантарать, ҫӗклентерет, мӗн пӗчӗкрен хӑв кам пулнине ӑша хывтарать. Хӑйсен менелникне вӗсем паянхи уявра паллӑ турӗҫ. Авалхи чӑваш тӗрри ик енчен пӑхсан та пӗрешкел, хӑть пиччӗн, хӑть тӳнтер. Ҫакӑ чӑваш хӗрарӑмӗ тирпейлӗ, ҫав вӑхӑтрах чӑтӑмлӑ пулнине пӗлтерет. Чӑваш тӗррине ҫыруллӑ та теҫҫӗ. Тӗрӗсем ҫинчи эрешсене вулама пӗлсен тӗрӗҫӗ мӗн каласшӑн пулнине пӗлме пулать. Чӑваш тӗррин кунне халалласа республикӑри 30 ытла маҫтӑр Тӗрленӗ Чӑваш Ен акцие хутшӑнчӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗнче Чӑваш Енри 21 районӑн анлӑ сарӑлнӑ эрешсене пир ҫине куҫарнӑ. Халӑха та ӑна ҫак пысӑк уявра кӑтартрӗҫ. Вӑл малашне Чӑваш наци музейӗнче упранӗ. Виҫӗ уйӑх тӗрлерӗм. Питӗ хӑвӑрт пулчӗ ман. Пӗрре те чарӑнмасӑр ҫав пек ӗҫлесе тӗрлерӗм. Эп чӑваш тӗррине питӗ юрататӑп. Вырӑс пулсан та эп ӑна чунран, чӗререн чӑваш тӗррине эп тӗрлетӗп 25 ҫул. Мана вӗрентнӗ Евгения Николаевна Жачева. Ҫак паха опытпа Евгения Николаевнӑна тав. Вӑл мана вӗрентнӗшӗн халь эп ачисене вӗрентеп, аслисене вӗрентеп. Эп чӑваш тӗррине питӗ юрататӑп. Тата савӑнтаракан япала, ҫакӑн пирки эпир Раҫҫей Федерацинче наци, наци ӗҫӗсемпе ӗҫлесе пыракан агентствӑна каласа панӑ хыҫҫӑн вӗсене хамӑр енчен ҫакӑн пек ӗҫе Раҫҫей шайӗнче йӗркелеме сӗннӗ хыҫҫӑн вӗсем пире ҫакӑн пек ӗҫе туса пыма шанса панишӗн тата паллах та пире питӗ пысӑк тав калас килет вӗсене. Унсӑр пуҫне, паллах, вӑл пирӗншӗн ку питӗ пысӑк явап. Паянтанпа пирӗн Раҫҫей Федерацине карттине тӗрлесе хатӗрлесси ӗҫ пуҫланчӗ. Ҫак ӗҫе килес ҫул 12-мӗш июньте Раҫҫей Федерацийӗн кунӗнче вӗҫлеме палӑртса хунӑ. Чӑваш тӗррин уявӗ ҫулран-ҫул анлӑланса пырӗ. Вӑл наци эрешне, халӑх йӑли-йӗркине упрама пулӑшӗ, йӑх-несӗлсен ӗҫ-хӗлне хисеплеме, хаклама вӗрентӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.